Haukibatang Taramathoida Kuki Sing na Mai Tharamba Kanto Sabal da Leiba Maitei Singi Yum ngasi Chief Minister Yumnam Khemchand Hakthengnana Yengshinkhre Segmai SG MLA Haikam Dingo Yauna Chatpa Yengshinkhre Aduda Chief Minister Yumnam Khemchand Mafum adugi miyam ga unaduna wari sanake Loinana Kuki Sing na Mai Tharam liba Yum Sing adugi hauzik oiriba fibam Sing su Hakthengnana Yengshinkhre Khongsad aduga mari lainana Chief Minister na Khunja Sing da Hai Kanto Sabal da Leiba miyam na atei furup Singa Pukchel Khoizel Tinana Leiminaduna Tangdu Leitawa Fibam Purakna Bahotna Minasi Tung Koina Chatnaba Yagadaba Tangdu Leitawagi Fibam Asi Amana Amagi Mating Pangnaraba Matamdata Oithokani Lamdam Asida Ing Tappa Puraknaba Lamdam asida ing tappa puraktana chawkhat thaurangi thabak paikhatpa yaroi maramaduna infrastructure semgatpa mahi masingi sector fagathanba amadi ana layeng sangmatik chana thamlabadi chawkhat maikeida khung thangjinba ngamgani maramaduna khundaminari bakanglu furup khudingma ke miyoi singna amatta oibagi wakhallonda thabak tongminaduna machil manaw oibagi mari hena chesin hanna bahotna mathau tai masina chawkhatpa amasung manglomda changsinba ngamba lamdam ama soidana oirakani haike mahagna makha taraduna state asigi national highway khudingmakta furup khudingmakki miyoi sing akiba leitana chathok sasin yananaba lengak asina hotnari hauziki oina lengak asigi amata ngairaba pandamdi state asida mahausagi tangdu leitaba fibam hanjil hanbani haina chief minister Yumnam Khemchand makhatana fongdoki oga cancel ga yawrati aina lakki mamanda se sabu badana document hai dare ko adi lain ugi se sabu jana tawga matak application am illo sana sin dewang tv ko ati jaga gi idp de jo chala ga pati pani ko yu balam pan ke sana san diam sani wo ya ka song pan kun de na ko se sbar ne ko se sang ya mana wasin du kun de ko duga mumma aina da nal we Ni classes di kau ki irang asidi chai ahum na mari dio sing ya sidi niyo chane bi ne chai tare ni pan tara chang ne masi tam billa to ka na ma sa ma thajana basi pokhan na ka na na ni mushina tu la ka na madu gi du ne gi du ne chai matam chang mani na ko khang mam chang